dohot 3. Penginjilan harus disesuaikan dengan perkembangan zaman. Rasul Paulus berkata, "Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran." Dan di tengah adanya penginjilan yang dilakukan di dalam memperdayakan zaman dewasa tersuka menunjukkan firman. Rasul Paulus mengatakan, Karena ketika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri. Sebab itu adalah keharusan bagiku. Celakalah aku, jika aku tidak memberitakan Injil. Moto pengabaran Injil adalah jangkau semua suku bangsa dan bawa kepada dia. Saluhut parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat datang, selamat manis tahun, ari haliluhon ni Tuhanta Jesus Kristus di hita saluhutna, ruas ni huria, suang songon i nang na baru mandohoti ibadah Natal di hurianta on. Tuhanta ma na mangasumasu hita saluhutna. Sunggul-sunggul di pesta ari hatubuan ni Tuhanta Jesus Kristus di borngin on 24 Desember 2019. Na parjolo, jadwal pesta Natal, i ma di ari Rabu 25 Desember 2019, di ari marsogot, dipatupa do dua hali ibadah, i ma ibadah pesta Natal pukul 6.30 akhirna mandohoti ibadah parmingguan na paduahon. Na mangihut, di ari Kamis 26 Desember 2019, dipatupa huria do sahali ibadah, i ma ibadah pesta Natal na paduahon, masuk pukul 12 WIB sahat tu pukul 21 WIB. Dung sidung ibadah, dipatupa huria do marhite panitia jamuan rap marsipanganon. Sude ma hita mandohotisa. Na mangihut, di ari Minggu 29 Desember, dipatupa do parmingguan songon na somal, masuk opat hali parmingguan, manogot dua hali, arian dohot botari. Pelean na paduahon. Di pesta Natal borngin on, patupaonta do marpelean dua hali. Pelean na paduahon dipatupa tu dana baksos Natal, mangalehon pangurupion tu Epata, i ma angka donganta na marsahit na ringkot di pangurupion. Di pesta Natal 25 Desember 2019, dipatupa do pelean paduahalihon i ma tu dana operasional huria. Di pesta Natal na paduahalihon tanggal 20. Galak lilin Natal, jolo ma hautusan. Dung i didok Tuhan Jesus ma, Ahu do panondomu nuaeng di bagasan Tuhan i, marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Di bagasan hata i do hangoluan, las hangoluan i do panondang ni hajolmaon. Na marsinondang do panondang i di bagasan na holom, alai ndang dijangkon na holom i. Jongjong ma hita. Tabaen leleng tu ginjang. Hundul ma hamu, dipagalak ma lampu. Masuk ma hita tu tangiang pangondianon. Ya tadi. Jadi nggak bisa orang ini apa-apa. Mati lampu.